Ta sjun Romanos capítulo 11, lectura ta tseltal. Jich ya yal te sjun Diose: Jich ya kal in to, ¿yu'un bal k'axel la xch'ojix jilel te lum yu'un te Diose? Xon yu'un. Ma jichuk, melel te jo'one Israelon uuk sts'umbalon te Abrahame. Ayon ta swenta sts'umbal Benjamín. Ma ba yijkitayej ta yo'tan te lum yu'un te Diose. Melel namey tsabil yu'un. ¿Yu'un bal ma xana'ik te bila la yal te Elías te ts'ibubil jilel sk'oplal ta sjun Dios te k'alal la yalbey ta jamal smulik te israeletik ta stojol te Diose? Te jich la yale: Kajwal, la smilikix te j-albanejetik awu'une sok la sjintiklayikix te skajtijib amajtan yu'unike. Tukel xanix jilemon ta ora to sok yo'tan smilonik uuk, te xie. Bila la yal ta sujtesel te Diose: Ay to jukmil ta jtul winiketik te jilemik ku'un te ma ba slajinej sbaik ta stojol te Baale, te xie. Ja' nanix jich ta ora to, ay to skomenal jilemik te israeletik te tsabilik ta swenta nax yutsil yo'tan te Diose. Teme ta swenta yutsil yo'tan te Diose, jich ma ja'ukix ta swenta te yutsil ya'telike. Te ja'uk ta swenta ya'telik, jich ma ja'ukix ta swenta te yutsil yo'tan te Diose. ¿Bit'il ayix a jiche? Te bila yakalik ta sleel te israeletike, ma ba staojik, yan te mach'atik tsabilike, staojix stukelik. Yan te yantike, la yak' tulanubuk yo'tanik stukelik. Jich bit'il ts'ibubil jilel ta sjun te Diose: Dios la yak' wayuk yo'tanik sok te ma xyilik k'inal ta sitik sok te ma xya'iyik stojol k'op ta xchikinik. Jich ayik k'alal ta ora to, te xie. Sok jich la yal uuk te Davide: Ak'a k'atp'ujuk ta spejts'ulik sok syakjibalik te sk'inike. Ak'a sta swokolik a sok ak'a staik castigo tey a. Ak'a majkuk te sitike swenta yu'un ma xyilik te k'inale. Spisil ora ak'a k'ujajuk te spak'ike, te xie. Jich ya kal in to, ¿yu'un bal jk'axel yalik yu'un te bit'il la sk'ohchin yakanik te judíoetike? Ma jichuk, melel ta swenta bit'il la xk'axintayik mantal te tal kolel ta stojol te yan lumetike. Swenta xjajchib sbik'tal yo'tanik k'ot te judíoetike. Melel ta swenta bit'il la xk'axintayik mantal te judíoetik, jich ay bendición k'ot ta stojol spisil te ants winiketik ta balumilal. Sok ta swenta bit'il la staik falta ta stojol te Diose, jich ay bendición k'ot ta stojol te mach'atik yan lumetike. Ja'uk me to, k'axem to xan ay me yutsil te k'alal ya xcha'ich'otik xan te judíoetike. Ja'uk me to, k'axem to xan ay me yutsil te k'alal ya xcha'ik'otik xan te judíoetike. Jich yu'un ay bila ya kalbeyex ja'ex te yan lumexe, melel jo'on jpuk k'opon yu'un te yan lumetike. Jich bayel sk'oplal ta ko'tan te ka'tel kich'oje. Jich yu'un yakon ta sleel te bit'il ya xjachbey sbik'tal yo'tanik te jlumale, swenta yu'un ay me cha'oxtul ya sta skolelik a. Melel te bit'il ijkitayot te judíoetik yu'un te Diose, jich junaj yo'tanik ta stojol Dios spisilik te yantik ta balumilale. Ja'uk me to k'alal ya xcha'ik'otik xane, ¿ma bal jichuk ya xk'ot te bit'il cha'kuxtal te mach'atik lajemike? Teme ch'ultesbil te sbabial waje, yu'un nanix ch'ultesbil ta swolol a te mats'e. Sok teme ch'ultesbil te yisim te'e, yu'un nanix ch'ultesbil a te sk'abe. Te judíoetik ay jich k'oemik bit'il sk'ab te olivo te' te la yich' bojel lok'el sk'abe. Te banti la yich' lok'esele, la yich' ts'akel ta sk'ab ja'mal olivo te ja'ex te la awich'ik ts'akele. Jich k'oexix sok te yisim olivo te'e, jich la awich'beyik xkuxlejal te ts'umbil olivo te'e. Te judíoetik ay jich k'oemik bit'il sk'ab te olivo te' te la yich' bojel lok'el sk'abe. Te banti la yich' lok'esele, la yich' ts'akel ta sk'ab ja'mal olivo te', ja'ex te la awich'ik ts'akele. Jich jun k'oexix sok te yisim olivo te'e, jich la awich'beyik xkuxlejal te ts'unbil olivo te'e. Jich yu'un, ma me xatoy abaik ta stojol te mach'a mero sk'abe. Teme jich ya apasike, na'aik me te ma ja'uk kuxul ta awentaik te yisim olivo te'e. Ja' kuxulex ta swenta stukel. Sok ay niwan jich ya awalik, la yich'ik lok'esel te sk'ab swenta yu'un la kich'tik ts'akel tey a te jo'otike, xaex niwan. Melel nix a te la yich'ik lok'esele, ta skaj te ma la yak' xch'uunjel yo'tanike. Yan te ja'exe, la awich'ikix ts'akel tey a ta swenta nax xch'uunjel awo'tanik. Ma me xatoy abaik, xiwanik me yu'un. Melel teme ma ba pasbet perdón yu'un Dios te mach'atik mero sk'ab te te'e, ¿ja'uk to bal ya spasbeyex perdón a te ja'exe? Awa'iy bit'il ay yutsil yo'tan sok te bit'il ya yak' castigo te Diose. Jich la yak'beyexix tulan castigo, jich la yak'beyix tulan castigo te mach'atik yalike. Ja'uk me to te ja'exe, ay bayel yutsil yo'tan awu'unik teme jk'axel ya x'ainex ta stojole. Yan teme ma ba la awich'ik ta muk'e, ya me awich'ik bojel lok'el uuk te ja'exe. Yan te judíoetike, teme ma jk'axeluk ya xchebaj yo'tanike, ya me yich'ik xan ts'akel uuk. Te melel ya xju' yu'un stukel te Dios te ya sts'ak xane. Melel ja'ex sk'abex te ja'mal olivo te', te más taleluk ay ta ts'akel sok te ts'umbil te'. Melel ja'ex sk'abex te ja'mal olivo te', te más taleluk ay ta ts'akel sok te ts'umbil te'e. Ja'uk me to la awich'ik ts'akel yu'un Dios tey a ta bay te lekil ts'umbil olivo te'. Ja'uk to bal a te mach'atik mero israeletik, ja'uk to bal a te mach'atik mero israeletike, ja'ik te mero sk'ab te ts'umbil lekil olivo te'e. Ma ba wokol te ya yich' ts'akel xan ta yan vuelta ta banti ta bay nix te mero olivo te'e. Kermanotak, ya jk'an te ya ana'ik stojol in k'op to, Te ma ak'ot ta naelal te naelal toe. Te ma ak'ot ta na'el ta naelal toe. Ya me kalbeyex awaiyik swenta yu'un ma ba ya atoy abaik yu'un te ak'oplalike. Melel te sts'umbal Israele tulaneben yo'tanik, ja' to teme ochik spisilik te mach'atik yan lumetike. Teme k'otix ta pasele, ya me xkol ta spisil te sts'umbal Israele. Jich bit'il ts'ibubil jilel ta sjun te Diose. Ta wits Sión ya xtal te mach'a ya x-ak'awan ta libre. Ya me xch'aybey spisil smulik te sts'umbal Jacobe. Ja' in to, ja' te trato ya spas soke, te k'alal ya spasbey perdón yu'un te smulike, xi te Diose, te xie. Te bit'il la sp'ajik te lek yach'il k'ope, jich ya jkontro Dios k'otik te judíoetike. Swenta yu'un jich la awich'ik k'uxtayel te ja'exe. Ja'uk me to, te Diose ay to sk'uxul yo'tan ta stojolik. Ta skaj te ja' la sta stukel te antiguo jme' jtatike. Melel teme Dios la yal te ya xk'uxtaywane, sok te ay mach'a ya x-ik'ot yu'une, ma ba ya sujtes sk'op stukel te Diose. Ta naelal to te ja'exe k'aximtayej mandalex ta stojol Dios, yan ta ora to la xk'uxtayexix Dios ta skaj te la xk'aximtabeyik smandal Dios te jlumale. Ja' nix jich ayik ta ora to, te judíoetik la xk'aximtabeyik smandal te Diose. Swenta yu'un ya me awich' k'uxtayel yu'un Dios uuk te ja'exe, sok jich me ya to yich'ik k'uxtayel uuk te judíoetike. Melel Dios la yak' te pajal ma'yuk mach'a ya xch'uun te mandale, swenta yu'un jich me ya xk'uxtay ta pajal spisil a te ants winiketike. Jelawen yutsil te sp'ijil yo'tan te Diose, sok te bila snopoj ta yo'tane. Ma xju' ta na'el stojol ku'untik te bila xchapoj ta yo'tan, sok te bila ya spase. Te melel jich ts'ibubil jilel, mach'a k'an ju'uk yu'un sna'el te bila snopoj te Kajwaltike, sok mach'a k'an ak'botuk consejo yu'un, mach'a k'an majtantesotuk yu'un na'eluk te Kajwaltike, te ya xju' ya sujtesbot sjelol yu'un te ta patile, te xie. Te melel spisil te bitik aye, ja' yu'un, ja' nix spasoj spisil, sok ja' swentainej stukel. Ak'a chiknajuk yutsilal ta bayuk sbajtel k'inal jichuk. Te melel jich ts'ibubil jilel, mach'a k'an ju'uk yu'un sna'el te bila snopoj te Kajwaltike, sok mach'a k'an ak'botuk consejo yu'un. Mach'a k'an majtantesotuk yu'un na'eluk te Kajwaltike, te ya xju' ya sujtesbot sjelol yu'un ta patile, te xie. Melel spisil te bitik aye, ja' yu'un, ja' nix spasoj spisil, sok ja' swentainej stukel. Ja' ak'a chiknajuk yutsilal ta bayuk sbajtel k'inal jichuk.